Azul, bonjour, ssalam, anda tebɣum tilim, aql-aɣ à la sortie n temdint n Tizi Wezzu. Ad ken-awiɣ, ad wen-sekneɣ yiwen ubrid bac ad tgezmem, imi ara d-tawḍem akka l'entrée n temdint, ad d-tersem daki, yella l'arrêt n bus daki. Umbeɛd ad tɛeddim abrid-inna sihina, chemin de traverse, rrif akka la supérette akini yellan dakini, ad tɛeddim sihina. Ddut-d yid-i. Voilà, syakini i d-kecmen akk ar temdint n Tizi Wezzu. Ad truḥeḍ akka ar daxel n temdint, umbeɛd yella ubrid akini. Ad truḥeḍ akka, ad tgezmeḍ, ad teffɣeḍ ar ubrid n l'hôpital iwsawen. Ur tessinem ara, ass akka ad tissinem. Alors, akka, c'est très bien, imi ulac wara d-nkroiser. Muqlet kan, ass-agi yella wagu. Ass-agi d ass n ssebt, 18 furar 2024. D ass aɣelnaw umeɣras, ad yerḥem Rebbi ccuhada. Donc voilà, lɛali-t ubrid-agi yeqqel ssazedgen-t. Globalement zeddig. Donc ad ken-ssiwḍeɣ arma d abrid. Waqila ɣawleɣ i lehḍra. Tettwalim lewsex dakini. Ay, ay, ay. Yettuɣal-d lewsex. Ilaq srabes la commune ad d-ruḥen s lɛejlan. Ad refden lewsex akkin uqbel ad tuɣal c'est une décharge. Voilà. Voilà. Chemin de traverse préservé. Aṭas i chemin de traverse iɣelqen les résidents voisins. Malheureusement, la nature humaine tefsed, tefsed. Kul yiwen iḥemmel iman-is kan. Ad nkemmel ihi. Ad nkemmel ar dihin. Ad nkemmel ad neffeɣ ɣer ubrid. Ad ttɛeddayen akk dihina. Hata. Akka. Ad neffeɣ. Ad neffeɣ ɣer ubrid. Hata neffeɣ-d ɣer ubrid. Wagi, la route l'hôpital. La route l'hôpital, les Genêts. Voilà, c'est bon à connaître. Voilà, wagi yettawi-d abrid ar le centre-ville. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ. Ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Tanemmirt-nwen ar tufat. Ad nsedd iman-nneɣ. Ben oui. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Bye bye. Bien sûr, toujours avec le sourire.